Policía arresta con el un Iranian national después ella detene y supla con el un mujer alina su casa na Veterans Avenue en ante mediodía. Personajes del SAEDSOC junto con el WCPD del Police Station 11 llaman rescue con el un 18 años mujer alina Veterans Avenue mga alas 12 en ante mediodía. Un miembro del media ella puede recibir con la información que tiene un mujer detenido na un casa alina Veterans Avenue enfrente lang con el Zamboanga City Medical Center. Enseguida el tropa ya forma grupo, iya anda na lugar, iya puede arrestar con el sospechado. Iya puede man rescue con el víctima. Con el sospechoso puede conocer el pulis como si Muhammad Mughini y Ali Reza, 39 años y un Iranian. Él habla kay el mujer y aruba con el de su cellphone. Iya puede daw este vende. Por eso promete lang este víctima que trabaja lang él alina su casa para poder pagar con el cellphone. Policía puede mirar con el víctima que tiene este mga contusión en su cuerpo, na cara y na boca. Ya detene con él el sospechoso dentro de 3 días. El sospechoso tiene gali mga kaso na women's desk. Kaya supla gali este con el su Pilipina esposa cuántos años ya él pasa. Sospechoso arot a enfrentar caso de illegal detention y serious physical injuries alina women's desk na Police Station 11. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.